Me l'aggia mettere 'nnanze a te? Eh. E va bene. Vuò venì 'o spettacolo, eh? Tu vuò venì a a Cicciabella? Eh? Sì, io la 'o spettacolo, eh. Vieni. Quando era 'o spettacolo, na vota te l'ja vedè. Si 'o primmo atto, eh. Ma va, ma non c'è niente male da chella, eh. E buono. Gesù. Oh, guarda l'uomo che è, guarda. Ah, poi te... Madonna! Madonna! Ma ci disse la culturata arreto! Ma scusa, ma che appuntamento vicino a casa? Ma pure Carmine! Ma guarda! Mi fa pena, poverino. Chi è chist? No. Siato. Eh. Già sciopero ora mischina. Ma tu che vuoi? Ah, dillo che la zona è tu. Sono 4, 5 pezzi, una coppa là, dico, boh, sei. Ma che fai a naiola fai? Ma che padrone, uè, che è? Chi sei là che per costo non Eh, ma chi, là che per non è buono. Ah. Ya passa tanta guai, È ya buono, passa è buono, amen, amen, amen. tanta guai. Mi pare che Pasquale passa guai, mi pare. Ci ho fatto la seringa prima mattina. Eh, sono qua. Sempre si fa, lei fa tanta Quindi me ne voglio scendere. E allora sta là. Sì, non so, l'acqua ci hanno tagliato. È solo là. Allora l'acqua io faccio. Che gas? Amo, non so, stiamo senza gas, dove? Ah, ma non bicchiere d'acqua, ma no. E che fa? Che ti da bere? Ah, ma che mi sciacco l'occhio. Ah, ci stanno poco l'acqua fin dalla fuoca, ma là dentro, va. La fa questa, papà. La raccomando quando ti petti, fatti fare una fila, fatti dei riccioli. Che si mangia? Si può sapere che si mangia? Non l'hai fatta la cioccolata? No, ha preparato burro, marmellata e pasticcini. Insomma, ci vuole praticamente un burro alla marmellata di pasticcini. Ti passano, perché quella rata è sotto, per la caffè, no? E voglio mettere la sotto, lui. La mamma dare la tazza di caffè? Non c'è sta caffè, o macinello è vacante, ha fatto la polina, Ari. Ya ci sono perché ci volevo no. Ma si mette a poco, perché sapevo che ci sono mini che no. Io che fine che mi fatto? Me la me. Oh, io non ho nome mio, che manca una tazza di caffè. Ma perché non è pure un nome mio? Oh, dammi un nome tu. Io penso un nome mio. Oi, Ah, ne, tu sei sora la moglie, ma sei sora a me. oi, E oi. capisci, sono con tuo figlio. No, ma che è? Sta comprando con la porta. Tu devi aprire, capito no? Aspito. Fa finire che tu mi caccia la casa, che ma tengo qua. Ma tieni mando patatene pure con questo. Vabbè, sono andato attaccato. Con mia Non andare a, ma- a mangiare la moglie e pure la sola. Guarda. Guarda ti, a mi sta mangiando a me. Ma che lo devo dire? Io ti patatene che taglio. Non ti è uscito mai nessuno a te. No. Ma perché il marito te ne vai? Ma che non l'è passato oggi? Perché mi sta, mi sta sorta che ha avuto la sola. Vuoi che si marito, si marito più. Io l'ho trovato tu, sai? Eh beh. Io ho trovato macchia, zizza e nonna. Ecco un po' fa. Ah, vuoi sta cosa? Ehi. Sì, sta sta cosa. Mangi rossa, ma... Yeah. Oh, Nicola, padrone casa! Ma non è che... Stamma a completo! Ma mi ha parlato con i macchine, ma... Ma no, come si fa? Ma Roma, A nascondere. io Roma a nascondere! Dove c'è? Ah, ma tu vai E la casa che te, ma perché non so? Non mi vedo! No. Quando mi nascondi dove c'è? No, non ci fai niente, la china, ti fa sì. Ma vai, nascosta. Mi vedo quando mi nascondi dove letto! Ma non piano, sempre. Io, io, questo, Ma mi- Vabbè, ma bene, aspetta. Va bene, ma Tutti oi, eh, così, oi. E via, ma il momento, il momento quando mi metto la vesta. La capo! Ma no, ma che si siamo guardato tutti insieme, ma così. Allora, E via! allora, ogni tanto anche tu un po', che che. Allora, ah, va bene, ma oggi era vivo, quando mi dato la vestaglia. Ma non vorrei fare qui. Ancora brutto. Prego, prego. Il padrone di casa. Buongiorno, 'o marito vostro ci sta? No, no, è ghiuto nu mumento 'a banca. È ghiuto 'a banca? E che è ghiuto a fa? S'è ghiuto a fa nu bicchiere d'acqua 'e telè. Ah, 'a banca 'e l'acqua! Ah, 'a banca 'e l'acqua. Io avevo capito n'ata cosa. E avessimo tenè 'e solde ca tenite vuje pe ghì a 'a banca. 'E solde che tengo io nun 'e pensate. 'E solde 'ncapa ave sei mesate che m'avita dà. 'E sei mesate. È na parola. E chi 'e tene? Nun 'e tenite? No. Nun 'e tenite? Nun 'e tengo, v'o giuro, m'avita credere. M'avessa murì maritemo. A me nun me passa manco p'a. Ne te a me. Non passa manco p'a capa a me. Io me vaco addò l'avvocato e ve manco 'o sfratto pe morosità. 'O sfratto? Eh. È na parola. E a noi 'a roiamo, chella casa non se ne trova. Ah, non se ne trova una casa? Niente, non E se che aggia fa? Io già sono stato troppo buono che aggio aspettato fino a mo'. Aggio aspettato fino a mo'. E si l'aggio fatta è stato solo perché ci tengo per voi. E voi 'o sapite. E come, nun 'o sai? Però, come aggia dicere, Nanninè, quanta vote ve l'aggio fatto capì, nun m'avite dato mai na speranza al riguardo. Ma che ma che m'aggia ridere? Voi tenete chella bella mugliera. Ah, chi, io che? Ma che state dicendo? 'A mugliera, 'a mugliera. Beh, ma mangia 'o caffè. 'A mugliera quando m'hanno mandato a chella, chella sta inguaiata 'e malattia, non è buona né per frije né per arrosto, io tengo 'a mugliera, no, invece whisky n'ata cosa, sì, io mi piace assai. Sta mia sorella là, sta mia sorella. Calmate, va bene, guardate, io mo, che vi devo dire? Io, insomma, una speranza, io vera e propria, non ve la posso dare. E che m'aggia dicere, datemi almeno una speranzella. Dai, caffè al quartiere, su su. Che avete detto? Io no, no, quando te ne parlato nessuno. No, no, avete parlato, io No, non ci parlo perché a casa mia so. Ah, ne avete parlato? Sì, Mi sono sbagliato allora. Sì, mi siete Eh beh, sbagliati. eh beh, allora che m'aggia dicere? Io perché di soldi che aggia avere, sono capace di aspettare altri 10 anni. Bravo, Ecco, bravo. ma come aggia dicere? Dicitemi una parola, una parola. Fai schifo, fai schifo. Non ne parlare. Io ho sentito faccio schifo. Ma che si permetteva? Dice una cosa che chi si permetteva? L'avete detto, eh? Giuro, Eh, ma non ci... Allora mi sono impressionato. Ma qualche bambino per la strada. Qualche bambino. Ah, boh, Vabbè. mo jatevenne, ne parliamo rimane, va Rimane bene? ne parliamo. Datemi veramente i 16 cifre in mezzo che avete. Sì, su, subito, mi stai dicendo Bravo. proprio qua. Allora, rimane ne parliamo, Bravo, no, sono tutte quante brave. Sì, tutto quanto, Grazie, tutto grazie quanto, a te. sono Vabbè, grande. allora Con che ne volete sai- rimane? Vengo rimane. Ne parliamo domani. Ne parliamo domani. Va bene. Nanine, ma rimane, però, Nanine, pensami. Sì, penserò. Nanine, un momento che t'aggio dice. Sì. Tieniti Guarda, chissà. mamma me la vent'anni. O resto tutto rimane. Sì, bravo. Nanine. Stiamo pure Pure io. Domani. Nanine, pensa. Nanine. La mamma, Ah, la mamma, Nanine, sta sta bene. Prima. Grazie, ciao, dai, tu ti fatto Ma che vai trovando chi lo curioso? Ma non è che si è già fatto apposta, poi l'importante era le 16 cifre. Ovvero, sarà. Che te sta una cosa buona. Meno male. Femmine niente. Ma la femmina! No, Ti tiene padrone casa! ma guardate non è padrone cosa, ma chi sta scemo? Ah, ci disse tutte cose! Ma l'ha fatto apposta, come farò io? E 16 cifre e mettate che va bene. Guardate che fine che c'è avuto fa! Ma guardi, lo guardi. Guardate che figlio! Ti tiene padrone casa! E tu ruffiana! Dai, la malassa! Ma Eh, ruffiana! ruffiana! Uè. Ruffiana, pure tu! Ehi! Oh, madonna, ma che fa? Ehi, e quando stiamo a chiedere mo tempo, ehi, mo tempo e mo tempo, Ah, sì? mo tempo, Ah, sì? E tu lo dai a mano, eh? E tu lo dai a mano! Sono amici! Mi va a mangiare! Ma la femmina, tutte e due! Tutte e due! Ma io lo faccio lui, ma mi piace scuola, invece per giocare di una linea mangia, faccio lui, tu fa, faccio lui, e non mi mangia. Sai quello che dici? Todi, ti facevi qualcosa di soldi per un nome? Poi io, piccolone, ehi, oh io, grande Pietro, lei quanti si dice, ma non si che geluto, eh? Tutti fame sì, ma creduto mai. Ok, no, mangiamo un mica. Buon appetito, grazie. Che è sto disgraziato? Chi è che mangia? Chi è che sta mangiando pa via suagna? Sente l'odore di cicere e lasagna. Chi è che mangia? Ero 'o gigante d' 'a muntagna e mo ca nun magno piscio pe' marrogna si spezzano ll'ogne. Tenevo 'o sango dint' 'e vene e mo tengo sulo siringa 'int' 'o pene pirciò faccio pena. Tenevo 'e capille, diceva 'o barbiere, me scopo 'o scupillo, sto ciuffo 'e na mera. Tenevo 'na forza, diceva Sansone, mo vaco abballanno dint' 'o cazone. Mo stu gigante da muntagna cammina e se lagna e non beve e non magna, sta allerta piscagna e a ritmo dugna, battendo cutugna, battendo cutugna, battendo cutugna. Tengo 'o ffele 'mponta 'o musso, tengo 'a fava attuorno 'a squella. So' tre mise che sta spasso gira 'e pprete d' 'a città e me sta distruggenno 'a casa mia. Cu chesta faccia 'e pezza e carestia. Ma io che ce pozzo fa? Si 'a ciorta accussì fa, si chella 'a ciorta nun se po' cagnà. Stu marito che mo sta a spasso, quase spisso ce 'o dicesse, pe na semmana me l'ha rifà, mo vennette, mo affittasse, la rotta. Chillo nun serve a niente, comme si nun ce stesse, se fa soltanto pe sta la pesa. Vorria tornà a vedè pe n'ora sola la trattoria. Vorria, vorria, vorria. Ma stammo 'n croce. Si chesta è 'a vita che ce vuò fa? T'abbasta l'aria pe respirà. A Marechiara, che suonno d'oro, a Marechiara stasera io vularria turnà a mangià. Ma come magna? Senza papà. Ce vonno 'e lire, ma chi te dà? 'A sapite a Carulina, che sei sorda tanto mese, che la primma che ne prende non ci posso più accostare. N'ata strada non ci sta, sto tenuta a caiallà. Ciorta bella, ciorta bella, dint' 'o tiempo d' 'e limone me custringe a ghi' a bancone. Ciorta bella, ciorta bella, quanno è 'o tiempo d' 'e cerase te ne trase. Si limona, si cerasa, nun 'o saccio tu che sì, ma mi è 'ncroce. So' rapesta, so' cetrulo e pirciò ca sulo a me m'abbusca 'o core. Ciorta bella, ciorta bella, vola e dice sta canzone, se è de vierno o de stagione, oh ciorta mia, si nu bidone, si cecate, si 'nfamona, ciorta bella, ciorta bella, Si cerasa, si 'nfamona.